Am Kader vum Notion de patrimoine culturel, que cette dimension communautaire ne soit pas usée à des fins de repli identitaire. Mee dat ass dach kee Repli identitaire, wann een, wann een, wann een déi lëtzebuergesch Kultur staark fördert an an de Virdergrond. Au contraire, au contraire, dat ass dach déi Kultur, déi mer hei liewen, déi mer, déi mer am Häerz droen, déi mer weidergi kruten iwwer Generatiounen. Ma déi sollte mer dach, dach héich halen a se weisen. A grad wa mer se no bausse weisen, da gi mer jo och deenen aneren d'Méiglechkeet, drun deelzehuelen. Da maache mer eis jo op, sou wäit et geet. An dat ass jo de Contraire vu Repli identitaire. Dat ass jo grad fir Integratioun ze förderen, well deen, dee sech wëll integréieren, dee freet sech jo, Ma wat fir eng Kultur hutt Der dann? Ech wëll mech do iergendwéi uschléissen. Wann Der deem sot, Jo, mir hei si mer einfach all Kulturen, dat hëlleft deem jo an deem Integratiounswëllen absolut net weider. An do ass et ganz wichteg, dass mer déi Repèren hunn an der Kultur, an dat kënne ganz banal Saache sinn, a mir sollen déi an d'Vitrinn stellen. Mir hunn eng räichhalteg Geschicht. Ech hu geschwat vun Iechternach, Sprangprëssessioun. Mir hunn eng Stad hei, déi ass 1.000 Joer al. Mir hunn eng Sprooch, déi ass iwwer 600 Joer al. Mir hunn Konscht, mir hunn Traditiounen, banal Saachen, Liichtmesdag, Buergbrennen, Klibberen, d'Oktav am Moment, d'Schueberfouer, eis Literatur, Lidder, Architektur, kulinaresch Kultur, alles Méigleches. Ma dat sollte mer dach an de Virdergrond stellen. Et ass dach grad dat Eenzegaartegt, wat et ze erhalen an ze ënnerstëtze gëllt, well et eis esou eemoleg mécht. An dat ze weisen erméiglecht dach Integratioun. Zum Beispill och dee Saz dran, dat ass och interessant, La société luxembourgeoise se caractérise avant tout par sa diversité culturelle et son plurilinguisme. Jein, ech giff alt mol soen, dass d'Lëtzebuerger Gesellschaft haaptsächlech duerch seng lëtzebuergesch Kultur an d'Lëtzebuerger Sprooch charakteriséiert ass, esou wéi dat och bei aneren Natiounen de Fall ass. Dofir brauch een sech och net ze schummen. Culture générale, d'Culture générale, d'Allgemengwëssen. Ma d'Culture générale, déi ass am fräie Fall. Ech ginn Iech Beispiller. Zu Iechternach, do sinn ech op déi Idee komm, do si virun zwee Deeg Iwwerreschter fonnt ginn aus dem siwente Joerhonnert, aus der Zäit vum hellege Willibrord. Ma ech hat virun engem Joer nach meng Schüler einfach esou gefrot, wee vun hinnen de Willibrord giff kennen. Dat war quasi null Prozent. Null! Dat ass jo eng wichteg Perséinlechkeet an der Geschicht fir d'Lëtzebuerger Land. Iechternach, Sprangprëssessioun, kennt kee méi. Lëtzebuergesch Vollekslidder. D'ACEL huet e schéint Lidderbuch. Wat sot Der? D'ACEL huet e schéint Lidderbuch, also et kennen nach vill Leit d'Lëtzebuerger Lidder gutt. Jo, ech schwätzen hei aus der Erfahrung, déi ech hat elo ganz laang och an der Schoul, wou dat awer bei Jonken, soen ech emol ënner 18 Joer, trotzdem ganz vill ze wënschen huet. An ech hunn Iech nach en anert Beispill, mee dat ass elo kee Witz, wat ech soen. Ech si mat menge Schüler dann regelméisseg, hunn ech mol an de Bus geholl, Dann hu mer ganz banal Saache gemaach. Da si mer op d'Musel gefuer, op Wellesteen, hu mer do en Tour gemaach, si mer d'Wéngerte kucke gaang, si mer bis bei d'Vin-Moselle gaang, e bëssen déi Saachen do kucken. Mä Dir kënnt Iech net virstellen, wéi vill Schüler hei am Land mat 16, 17 Joer, déi wosste mol net, dass mir hei am Land Wéngerten hätten. Also si wossten och guer net, wat e Wéngert wier, den Numm hu se net kannt, mee déi wossten dat mol net. Déi wossten net, dass hei am Land géif Wäi produzéiert ginn. Dat ass, ech soen, dat ass einfach fir ze weisen, mir liewen hei vläicht an enger Bull, mee wann Der eng Kéier bis eraus bei d'Leit gitt, da gesitt Der, dass ganz vill feelt. An do soen ech einfach, do misste mer wierklech lëtzebuergesch Kultur, europäesch Kultur, Kultur allgemeng, eng wierklech Offensiv an d'Schoul kréien, fir dat ze verhënneren, dass mer dono dat kréien, wat een nennt kulturell Analphabeten. An da musse mer kloer d'Bekenntnis och hunn zur Lëtzebuerger Kultur. Kulturell Diversitéit ass schéin a gutt, mee mir riskéiere vu lauter Beem de Bësch net méi ze gesinn. Lëtzebuerg huet eng räichhalteg Kultur a mir sollten déi och ouni schlecht Gewësse mat voller Energie fërderen. Déi aner Kulturen, déi iwwerliewe schonn, do këmmere sech déi aner drëm. Mee déi lëtzebuergesch, dat ass eis Verantwortung, well wa mir se net erhalen a schätzen an héich halen, da mécht keen et fir eis. An hutt kee schlecht Gewëssen, déi aner Natioune maachen dat och, et ass dat Normaalst vun der Welt. Sidd houfreg op déi Lëtzebuerger Kultur.